إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد سامان، وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وإمداداتهم على هذه النية الصرف الصالح لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. قال شيخنا رحمه الله تعالى، maka apabila kuning, kuning-kuning matahari, nah, bila kuning-kuning matahari, yakni hampir masuk matahari, maka hendaklah engkau kembali ke masjid. Nah, ini yang sudah sembahyang asar. Jadi, kalau kita setelah salat asar, nah, di situ ada kesibukan-kesibukan kita. Jadi, apabila ada waktu kita lagi, waktu nih masih ada, waktu luang gitu lah. Nah, yakni hampir masuk matahari, maka hendaklah engkau kembali ke masjid dahulu daripada masuk matahari, serta masyghul, artinya sibukakan engkau dengan mengucap tasbih. Nah, kita ucap tasbih sebelum maghrib. Nah, jadi ucap tasbih barang aja, subhanallah, alhamdulillah. Nah, kemudian dan istighfar. Istighfar ini barang aja istighfarnya, astagfirullahalazim kah, astagfirullah, astagfirullah, atau astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Nah, atau istighfar bubuhan Habsyi panjang lah. Karena kalabihan fadilat waktu ini seperti kalabihan fadilat waktu yang kemudian daripada subuh hingga terbit matahari. Nah, jadi kalabihannya itu kurang labih lawan subuh. Imbah sembahyang subuh. Nah, kalau sembahyang subuh, kemudian kita membaca wirid-wirid, terus membaca zikir, tasbih atau Quran nang dibaca, salawat, jam 6 atau setengah 7, maka kita bangkit sembahyang sunat isyraq. Nah, sunat isyraq dua rakaat, lalu sembahyang apa? Sembahyang sunat isyraq. Nah, itu pahalanya sama bahaji, baumrah semalam. Nah, jadi ujar sidin di sini, kalabihan fadilat waktu ini seperti kalabihan fadilat waktu yang kemudian daripada subuh hingga terbit matahari. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha." Artinya, ucap ulihmu tasbih dengan puji Tuhanmu dahulu daripada terbit matahari dan dahulu daripada masuk matahari. Jadi, sebelum terbit matahari timbul, maka kita nih, apa, baamal. Karena belum tinggalam, kita pulang nang baamal. Maka kita disuruh dan baca ulihmu dahulu daripada masuk matahari itu surah apa? Surah Wasyamsi waduhaha. Nah, itu nang dibaca. Bagus amalannya ini. Kalau orang rajin merutinakan. Dan kalau di kitab Maraqil Ubudiyah itu ada lagi amalannya, tambahannya daripada amal nang di kitab sini nih. Nah, itu jar sidin, kalau kawa kita itu maamaliyah lah, munnya kawa lah. Nah, munnya kawa nang kadada aur tuh. Nah, biasanya itu ya, setengah jam sebelumnya. Sebelum maghrib tuh ada setengah jam waktu. Nah, di situ kita nang beduduk bakarinah setiap hari dirutinakan. Ya lah, jangan langkung-langkung ujar urang bahari itu amalannya. Nah, maka orang tersebut rezekinya kal mathari, seperti hujan. Kalau hujan nih tihi pian banyak duitnya lah. Nah, mun duit kaya hujan, rezeki kaya hujan, nah itu. Makanya kadang lah urang nih handak maunjun, urang handak ke padang, ya kalo, dapatnya hujan, jangan sedih, ya kah? Nah, lalu kita bersyukur kepada Allah, alhamdulillah ya Allah, hujan kada jadi ulun maunjun. Mudah-mudahan razaki ulun nih seperti hujan. Nah, nintu. Jadi walaupun kada maunjun, pulang bini di rumah. Kenapa? Nya kada jadi maunjun. Amun maunjun kada batamuan. Ya lah, nah, ya sebanyak kalau syukurnya. Ya lah. Nah, kemudian anak pulang sekolahan. Ya lah, amun wayahini kada sekolahan, amun anak sekolahan pas haja pang sudah lah. Mana harinya hujan, ya lah, rumahnya di higa, nah, apa yang terjadi jar urang, nah ngitu tuh sudah, ya kah? Tuh rezeki, rezeki ganal, ya, nah, ngitu, bahanu kita ini kada paham manyumpah, oh jah, kada kulihan pulang iwak mana kayaknya judulnya, ya lah. Jangan menyumpah-nyumpah, syukuri aja. Syukur kepada Allah bahwa hujan ini anugerah Allah. Kemudian malaikat Mikail menurunkan hujan dan rezeki. Jadi kita berdoa, mudahan rezeki ulun nang hari ini seperti hujan. Nah, yakin kita tah? Nah, maka kita disuruh tadi baamal, ya. Nah, baamal. Jadi apa? Ucap ulihmu tasbih dengan puji Tuhanmu dahulu daripada terbit matahari dan dahulu daripada masuk matahari. Dan baca ulihmu dahulu daripada masuk matahari itu surah wasyamsi wadhuhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadzabat Tsamud bi taghwaha idz inba'atsa ashqaha. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha wa la yakhafu 'uqbaha. Itu yang dibaca wasyamsi wadhuhaha dan wal laili idza yaghsha. Itu jua dibaca. Dan qul a'udzu birabbil falaq jua dibaca. Dan qul a'udzu birabbin nas. Nah, itu dibaca. Itu sabaluman handak maghrib. Nah, belum maghrib. Nah, dibaca. Nah, itu pulang, dan hendaklah masuk matahari itu padahal engkau senantiasa di dalam mengucap istighfar. Jadi sisanya istighfar terus sampai waktunya maghrib. Nah, jadi sisanya istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nah, tasarah pian haja tak berapa. Banyak lebih bagus. Nah, maka apabila engkau dengar akan yang bang maghrib, maka jawab ulihmu akan dia. Ya, nang beliau azan sudah orang menjawab baik kita. Atau kitanya nang azan, iyalah. Nah, kitanya seorang nang azan leh. Nah, lalu itulah amalan nang setiap hari, ya lah. Kalau di dalam kitab Muraqil Ubudiyah katanya apa? Rezeki kal mathar di sini. Nah, rezekinya seperti hujan, ya lah. Nah, kalau seperti hujannya nang beluruk pian tak banyak duitnya, ya kah? Rezeki nang diberi Allah. Nah, rezeki ini kada nang duit haja pang padahal lah. Nah, jadi rezeki nang diberi oleh Allah ini bukan hanya duit haja. Ya lah, nikmat, sehat, rezeki jua ngarannya. Kawa bahina, kada lapah. Nah, coba urang lah. Duit batuyuk, tapi lapah sidin. Baoksigen ha pulang. Nah, ya lah, syukur kita ngarannya lah. Syukur kita kawa nih. Walaupun makan iwak karing lah. Nah, tapi iwak karing gin mantap guru aja. Nyaman guru itu. Nah, bisa jua pang lah. Inya sakali samustawa lah. Mun iwak karing haja tarus. Nah, itu amalannya, wasyamsi waduhaha, wallaili idza yaghsya, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nah, jadi hendaklah masuk matahari itu padahal engkau senantiasa di dalam mengucap istighfar. Jadi tuntung qul a'udzu birabbin nas, banyaki istighfarnya sampai azan kena. Nah, maka apabila engkau dengar akan yang bang maghrib tadi, maka jawab ulihmu akan dia, kemudian maka baca ulihmu setelah tuntung azan, Allahumma inni as'aluka 'inda iqbali lailika wa idbari naharika wa huduri salawatik wa aswati du'aik an tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'atshul maqamal mahmudal ladzi wa'adtah ya arhamar rahimin. Nah, ngitu dibaca. Nah, tuntung itu kita baca. Setelah itu maka sunat engkau sembahyangkan dua rakaat dahulu daripada sembahyang fardu maghrib. Ya, nang sembahyang sunat. Nah, sebelum maghrib disuruh kita. Nah, disuruh kita. Nah, jadi itu amalan mulai sebeluman maghrib. Tapi rutin lah. Nah, ini handak rezeki kalmatar tadi, tapi sakali samustawa kayanya mau ah. Urang nang bagawi sakali samustawa tu kaya ngitu pang rezekinya sudah. Ya lah. Nah, tapi kalaunya apa? Istilah bahasanya itu kalau rajin tarus lah. Nah, walaupun sadikit hujungan, tapi rajin ya kan. Nah, ya ibarat hujungan tu 5.000 sahari ya kah, 5.000 sahari. Ini hakon haja nang 15.000 sahari lah, tapi parainya bebulan-bulan. Nah lah, ada ini nanar 5.000 kan. Istilah bahasanya tuh kaya itu jua. Amaliyah kah kaya itu jua. Nah, setelah itu maka sunat engkau sembahyangkan dua rakaat dahulu daripada sembahyang fardu maghrib dan baca ulihmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Nah. Dan kemudian daripada Fatihah pada rakaat yang kedua qul huwallahu ahad. Nah, kemudian maka engkau sembahyang fardu maghrib. Nah, jadi ayatnya qul ya, qul huwallah. Ini kebanyakan apa? Kebanyakan sunat nang dibaca ini qul ya, qul huwallah aja lah. Nah, kebanyakan ayat-ayat. Nah, jadi maka engkau sembahyang fardu maghrib kemudian daripada menjawab iqamat. Nah, setelah itu maka sembahyang engkau dua rakaat dahulu daripada berkata-kata. Mbah tuntung maghrib nih. Ya lah. Nah, karena pian maka engkau sembahyang fardu maghrib, kemudian daripada menjawab iqamat tadi, setelah itu maka sembahyang engkau dua rakaat dahulu daripada berkata-kata, dan dua rakaat dinamai sunat muakkad. Nah, jadi sunat muakkad ini berarti gawiannya kaya ini. Nah, jadi sebelum maghrib nang pian baca wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, nang pian baca hanya astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nah, itu imbah itu kaina hanyar langsung azan. Bila kita kada azan, kita mendangar orang azan, maka kita menjawab azannya. Nah, itu amalannya, ya lah. Atau nang pian baca seperti di Sakumpul, Allahumma ya daimal fadli alal bariyah, ya basital yadaini bil atiyah. Nah, ngitu bisa jua itu dibaca. Nah, itu imbah tuntung istighfar tadi. Baca itu tambahi. Nah, kaina pas urang maghrib. Lalu apa? Azan. Setelah azan, maka pian sembahyanglah dua rakaat sunat ngarannya. Lalu ayatnya qul ya lawan qul huwallah. Setelah itu maka ikamat. Kamat, setelah kamat maka sembahyanglah sembahyang maghrib. Nah, setelah sembahyang maghrib, maka pian jangan sampat didahului daripada berkata-kata. Maksudnya jangan bepandir dulu. Imbah tuntung tuh sembahyang maghrib, bawirid, tuntung wiritan, badoa imam. Nah, imbah tuntung itu jangan sawat bapandir-pandir. Ya, langsung sambahyang dua rakaat. Itu dinamakan sunat muakkad. Nah, gitu. Maka muafakat antara ulama sufi dan fuqaha. Nah, ulama sufi mengatakan sunat muakkad, ulama fuqaha mengatakan sunat muakkad jua. Dan engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah, Qul huwallahu ahad. Nah, itu amalannya maghrib. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla ba'dal maghribi rak'ataini qabla an yantiqa ma'a ahadin yaqra'u fil ula bilhamdillah wa qul ya ayyuhal kafirun wa fir rak'atis saniyah bilhamdillah wa qul huwallahu ahad kharaja min dzunubihi kama takhrujul hayyatu min salkhiha." Ha, ini hadis Nabi. Nah, jadi hadis Nabi, barang siapa sambahyang dua rakaat, kemudian daripada sambahyang fardu maghrib, kita ini bahanu handak badadas-dadas, lo baancap ai lah. Nah, diancap tadi, baancap tuh turun ya lah, kada sambahyang sunat. Barang siapa sambahyang dua rakaat, kemudian daripada sambahyang fardu maghrib, dahulu daripada bahwa ia bertutur serta seseorang, artinya jangan sawat bapandir lawan urang. Padahal ia membaca di dalam rakaat yang pertama itu dengan alhamdulillah dan qul ya ayyuhal kafirun ayatnya. Dan membaca ia dalam rakaat yang kedua itu dengan alhamdulillah tadi dan qul huwallahu ahad ayat keduanya. Niscaya keluar ia daripada segala dosa-dosanya. Ha. Seperti keluar ular itu daripada kulit kalamburannya. Ha, artinya apa? Oh, sisiknya itu. Ujar urang bahari itu babuang salumur. Ular nang babuang salumur. Nah, kalamburannya itu. Nah, jadi kulit kalamburannya. Nah, jadi seperti keluar ular itu daripada kulit kalamburannya. Nah, artinya babuang salumur. Jadi kalau kita babuang salumur, artinya apa? Dosa kita habis. Nah, ini keuntungannya lah. Keuntungan urang nang maamalakan. Ya lah. Maamalakan sambahyang maghrib, setelahnya sambahyang sunat. Nah, dua rakaat, dua rakaat lah, ada banyak buah. Cuma pangulir. Ini pangulir ngini pang, penyakit kol banyak lah. Ngapakah nang dijepai imbah nu, ngapakah nang aur lah. Ngarannya gin kol, ya lah. Han, padahal kada banyak kok. Ya lah, imbah tuntung sembahyang maghrib. Nah, jadi kalau handak amalan nang tadi ya mulai pamulaan tadi sudah. Sebelumnya tadi. Nah, jadi kalau ini imbahnya, imbah tuntung sembahyang maghrib, jangan sampai bapandir-pandir. Kalau bapandir-pandir lah, ai ikam tadi handak ka mana tadi ikam? Nah, itu satu pandir ngarannya. Jadi jangan bapandir-pandir. Batuntung amin, si imam amin, amin, tuntung amin. Umpama pian jua ada zikir atau ada amalan lain kah lah. Nah, ada amalan lain nang pina anu. Nah, lalu pian baca itu, nah, kaina hanyar pian tadi sambahyang misalnya lah. Kalau misal ada khusus lah, nang imbah tuntung berdoa imam. Lalu pian baca amalan dulu, lalu hanyar sembahyang sunat dua rakaat. Cuman tadi jangan sampai bertutur, ha? Jangan sampai bepandir lawan nang lain. Nah, ini nang bagus tu, ya, diamalakan. Nah, urang tersebut maamalakan itu niscaya keluar ia daripada segala dosanya. Habis keluaran dosa-dosanya. Seperti keluar ular itu daripada kulit kelamburannya. Artinya berasih sudah. Hanyar pulang kulit, ya lah. Nah, artinya kita ini dibarasihi dosa-dosa kita dengan kita maamalakan sembahyang dua rakaat sesudah maghrib. Jangan disalangi lawan perkataan-perkataan. Gitu pang hadisnya lah. Jadi kada kawa. Ha, di situ apa? Nah, artinya jangan sampai membaca. Nah, jadi jangan sampai qabla ayyantiqa ma'a ahadin. Sebelum bahwa betutur, yantiq itu betutur serta seseorang, artinya jangan sampat bepandir. Namun sawat bepandiran, nah, itu kada masuk sini. Ya lah, kada termasuk hadis nang di sini nih. Nah, inya apa? Jangan sawat bepandir lah. Nah, jangan sawat bepandir. Nah, jadi orang tersebut sama paha apa? Dosanya hilangan lah. Nah, dosanya hilang. Dan adalah yang meriwayatkan hadis ini Asy-Syaikh Ahmad Al-Qusasi di dalam kitabnya yang bernama Bustanul Arifin. Nah, jadi sidin mengatakan daripada Ibnul Bukhari, nah, daripada Sayyidina Anas radhiyallahu an. Dan kemudian daripada sembahyang dua rakaat ratib itu, maka engkau sembahyang empat rakaat atau enam rakaat, dan dinamai akan dia awabin. Nah, jadi imbah tuntung sembahyang maghrib pulang amalan pian napa? Tuntung sembahyang maghrib, kemudian sunat pulang dua rakaat sudah tadi. Pahalanya dosa hilangan. Imbah itu kawa pulang pian sembahyang ampat rakaat atau anam rakaat. Cuman ngini dua-dua haja pang lah. Dua-dua menggawinya. Bujur ai, cuman hitungannya jadi ampat rakaat kah, jadi anam rakaat kah. Itu dinamai akan dia awabin. Jadi sunat awabin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla bainal maghribi wal isya fa innaha min salatil awabin." Barang siapa sembahyang antara maghrib dan isya, maka bahwasanya adalah sembahyang itu setengah daripada sembahyang awabin. Jadi bilanya ada sembahyang apa kah pian? Umpama sembahyang sunat haja tarus nih, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Atau sembahyang tobat. Nah, atau sembahyang hajat. Nah, atau sembahyang apa lagi? Hadiah. Macam-macam pian gawi tadi. Cuma kumpulannya tadi ada nang ampat, ada nang anam kumpulannya. Lalu itu dingarani salat awabin ngarannya. Nah, jadi dua-dua haja menggawi malam tak. Nah, itu hadis Nabi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla ba'dal maghrib sitta raka'atin qabla an yatakallama ghufira lahu biha dzunubuhu 50 sanah." Barang siapa menyembahyangkan kemudian daripada sembahyang maghrib, artinya sembahyang imbah maghrib. Berapa sembahyang imbah maghrib? Anam rakaat. Nah, kada kaanamnya pang, dua-dua tadi pang. Jadi dua sembahyang apa pian? Nah, sampai anam rakaat dahulu daripada berkata-kata. Nah, ini iya pulang nih. Disambung lah caka bahasa gitulah. Yang tadi kan dua rakaat. Imbah maghrib jangan berkata-kata. Ada yang ini sampai anam rakaat jangan bepandir-pandir. Nah, kalau pang bepandir-pandir sawat nang kisah-kisah ngapa-ngapakah dunia lah. Nah, jadi jangan sampai lah kaina hulu pandir-pandir tak. Nah, jadi sambahyang maghrib lah, imbahnya anam rakaat dahulu daripada berkata-kata, niscaya diampuni baginya dengan dia segala dosanya sekira-kira 50 tahun lamanya. Ha, nyamannya, ya kah? Untung bener. Ya, nah, tinggal kitanya aja lagi. Makanya umatnya Rasulullah ini paling mulia deh. Nah, maka Nabi udah menyuruh umatku nang pamulaan masuk surga. Han, meminta lawan Allah, umat aja dipikirakan sidin. Kada memikirkan sidin, itulah Nabi kita. Nah, Nabi nang paling mulia, nang agung diingatakan. Ya lah, imbah ini kada kaingatan jua. Nah, kenapa? Karena kamu baca salawat kada. Nah, membaca salawat nang lima kali aja kada tapi tagawi lima kali. Ah, di mana guru ya? Ya nang sambahyang toh. Sambahyang. Sambahyang itu di situ ada salawat. Bila urang kada tabaca lima kali salawat, parai tu sambahyang tu teh. Lah, parai. Kenapa? Karena kada tagawi tadi. Nang lima tadi, lima itu artinya kita ketika sambahyang itu ada membaca salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tu ada. Di tahiyat tuh ada bacaannya. Bila kita kada tabaca, berarti kada sambahyang kita tuh deh. Kan? Ya lah. Ini sambahyang aja kulir lah. Kaya apa? Nah, artinya sambahyang itu barang. Nah, ini nang mana anu lah, anu karasi. Inya memang dasar apa? Dasar muul hati, hatinya muul. Nah, kada urang apa nang muul, hatinya nang muul. Hatinya itu handak kaina, kaina. Inya bisa manunda tuh, Bang. Nah, lalu inya setan iblis ini pula marayu-rayu. Bakaina-ina gin jar setan. Sampai haja dah, belum lagi, belum, hanyar pukul 5, pukul 5, pukul 5. Nah, ya lo catok-catok umpama ini nang pandai, ada nang anu ini masih nyusun menyusun lagi, inya di toko. Nah, ada nang anu ini masih begawi ngapakan lagi. Nah, itu kaina-kainanya itu timbul sabilah-bilah kah barukuk, lalu magrib ada, han, rugi kalau pulang, rugi pulang kita. Ya lah. Nah, kalau pang misalnya maninggal apa, ditinggal misalnya nih, sambahyang ditinggal, bertambah kahujungannya. Eh pang, kada ada nang bertambah adalah kita adalah umpama maninggal sambahyang, adakah hujungannya nang ada 2 juta bertambah? Dede, sama jua pian ukur ha lah. Kita nih sambahyang 5 menit, anggaplah bebasuh tangan, ya lah, nah, bebasuh muha apa, anggap saparapat jam lawan sambahyangnya. Ayo nang saparapat jam ni nih, ada jua kah kulihan ada 2 juta, ada jua kah kulihan nang 100 ribu, ditinggal nih tah. Ada berapa jua kah? Umpama asik manyusun, oh, tanggung. Tanggung, tapi tanggung ini jangan sampai katinggalan, ini nang dimaksud nih. Ayo ha, mun nang tanggung kada jadi masalah. Ya kah? Nah, misalnya asa tanggung lagi guru aja. Ih, manyusun kah, ngapakah lagi? Lalu kita tadi ketika meninggalakan nang tanggung tadi, sembahyang tetap tergawi, kada apa-apa ya tak? Nah, maksudnya jangan sampai rugi kita nih. Arti rugi itu artinya ketinggalan. Nah, barakat napa teh? Barakat nang digawi sadikit ngituannya ketinggalan, nang itu nang dimaksud rugi itu deh. Nah, berapa nggak ada? Ya lah. Sampat jua 5.000 nang misalnya salah parapat jam gitu. Nah, kita tinggalakan tuh deh. Gawian kita nang saparapat jam tadi, adakah nang manyugihakan? Kada ada manyugihakan jua, mangalihi banar deh, ya. Hancap gawi. Nah, itu karasi, karasi hati, ya lah. Beh, ikam ngini dunia ai. Kaya ini, ini gin dulu aku sembahyang lo. Nah, sembahyang itu minta kepada Allah. Bisa banyak nang sembahyang daripada nang kita mamalar nang 15 menit tadi. Banyak minta. Nah, kenapa? Karena minta langsung kita. Minta langsung lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meminta, nah, ya Allah, nah. Ini karing di awak, karing, artinya di kantungan. Di kantungan, ya Allah, kantungan ulun kusung. Di atas kusung, di bawah kiri kanan kusung. Nya kalau tuan guru kan tiga kantong, ya kan? Ya lah, tiga kantongnya. Jadi apa, bawah ini kanan kiri kusung, di dalam salawar kusung, di bank banyak ya Allah, cuma nang di dalam sini pang, nah, kusung. Maka berikan ya Allah nih. Han, gasan walanja. Gasan nuntut ilmu, gasan berzikir, macam-macam diminta. Nah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi sidin. Liwat jalannya tu macam-macam jalannya. Nah, ya lah, kaya pian begawian, gawian disuruh urang. Ya lah, kaya pian bedagang, dagangan payu. Nah, itu. Nah, ulun guru aja kada bedagangan ja. Nang bedagang anak, nah, anak lah payu ya kalo. Nah, kadanya saurang nang bedagang kada payu. Ini artinya apa? Anak kan memberi saurang. Nah, itu. Artinya jalurnya itu, nah, mudah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi minta lawan sidin. Nah, minta kepada Allah, mangaluh ngapa haja minta. Nah, jadi apa nang pian sadihakan, caka ibarat urang galau tu lah. Bila pian galau sabuting, dua buting haja amalannya, nyaman. Partama, sabar. Nang kadua, sembahyang. Nah, itu solusi. Solusi supaya hilang. Hilang galau tadi. Nah, misalnya lah, padahal barang handak dikirim nih. Handak dikirim, sayang apakah? Kada jadi takirim, kada jadi duit nih. Kada jadi duit. Galau lah lah. Nah, ngapa amalannya? Pertama tadi sabar. Hai, kadada rezeki kita nih. Lalu kita bawa sembahyang. Terserah pian sembahyang kita. Amun pian balum sembahyang zuhur, bawa sembahyang zuhur dulu. Nah, umpama balum sembahyang asar, bawa sembahyang asar dulu. Imbah itu hanyar berdoa kepada Allah, di situlah kita munajat lawan Tuhan. Waktu sembahyang tu ada munajat situ. Nah, minta lawan Tuhan bujur-bujur. Ya lah. Nah, minta lawan Tuhan. Ya Allah, nah, alhamdulillah hari ini kada jadi takirim barang. Amun diperkirakan duitnya ngini 12 juta. Nah, maka ya Allah, gantikanlah nang 12 juta ini dua kali lipat. Nah, dinto berdoa itu jangan sekali aja, dua kali lipat, 24 juta duitnya. Nah, itu nang banyak ngarannya berdoa. Jangan sedikit minta lawan Tuhan. Tuhan itu bila dipintai ketuju sidin. Lain manusia, manusia kada. Nah, itu ngarannya amaliyah. Nah, kan diamalakan. Nah, kemudian apa? Sembahyang Isya tadi sebelumannya, maka kita banyaki sembahyang. Berapa rakaat tadi? Enam rakaat. Nah, orang tersebut sebelum berkata-kata, niscaya diampuni baginya dengan dia segala dosanya sekira-kira 50 tahun lamanya. Han, untung kalo, untung banar. Tinggal kitanya aja lagi, kitanya aja baamal. Ayo tinggalakan haja, insya Allah banyak aja duitnya. Pina ragu jua bubuhan pian. Ya lah, yakin jua yakin. Yakin di situ ada rezekinya, bano, bila rezeki ini dikatik-katik, luput. Kada usah bakatik-katik. Imbahnya jalan, bismillah, tawakal kepada Allah, bismillah. Jalan, insya Allah rezekinya mudah aja. Hah? Nah, cuma amaliyah diamalakan. Ujar guru, amalakan ngini rezeki mudah, diamalakan. Jangan sekali samustawa aja amalannya. Mbah anu parai, kebanyakan parainya. Juga rutin, rutinakan, rutinakan. Insya Allah rezekinya mudah. Nah, sama ibarat kita itu, ibarat handak rezeki amalannya sugih tadi, bisa jua saban apa? Saban pagi besedekah, saban pagi besedekah, atau bisukan kamarian. Nah, walau kada banyak, 1.000, 2.000, 1.000, 2.000, insya Allah. Yalah, tapi itu nyatakan tadi. Nyata bila sudah kita rajin cangkal besedekah tadi, itu mangariau. Ha, nangariau. Ngapa dalilnya? Ada dalilnya Quran. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Sesuatu nang pian nafkahkan, maka Allah nang mengganti. Han, Allah nang mengganti. Kada nang siapa-siapa pang mengganti. Nang memberi rezeki Allah. Nyalah, nang mengganti sidin jua. Nah, bisa ai dah. Makanya kita kontak nih. Kontaknya dulu lawan Allah. Ibarat HP itu amunnya kada aktif, ampun pian kada harapan masuk. Biar nang pitung balah kawan ma-SMS. Yalah. Nah, ma-WA ujar urang kakanakan wahini. Ha, mam-Facebook tapi kada buka. Maulah sampai. Kada mau sampai, mun pian aktif akan. Nah, aktif, ngelo, jaka bahasa gitu, aktif. Nah, kontak kepada Allah, apa ada begawil banar eh. Ya Allah nih kada sing duitan nah. Nah, datang pulang. Maka itihi pian tuan guru nta. Ya kah? Ha, gawil-gawil banar eh, ada pulang nang datang ya kah? Iyalah, rezeki Allahnya masing-masing profesinya. Ya lah. Nah, kalau tuan guru urang nang datang. Ya kah? Kalau bubuhan pian badagang, dagangan laris. Nah, warung, warung nang laris. Iya kalah, itu nang anunya. Nah, bila bapandai, datang urang mangirim. Nyala, nah, ulahakan ja dudus. Nah, dudus ya lah. Nah, itu masing-masing. Nang mana buah, buah nang datang, nukari buah pian ja. Nah, padahal buahnya kada sing payuan sudah. Ya kah? Ada nang datang, payu. Nah, itu ngaran rezeki. Jadi kada kawa tu Tuhan nang manggarakakan. Jadi kita tinggal syukur apa kada. Nah, ketika kita syukur, kemudian kita ada galau, sabar. Sabar bawa sembahyang. Nah, itu amalannya. Maka ada banyak-banyak amalannya. Tinggal tadi sembahyang. Nah, kemudian bermula, wallahu alam. Habis dah jamnya pulang liwat. Nah, ke situ ai. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'an, amalan shalihan, wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.